Nyob zoo na tsoom npoj yaig na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na. Tam sim no kuv poj niam wb tab tom mus noj tshoob rau pem Moos Kaib los. Nyob zoo rau nej na, kuv coj nej saib na. Pes tsawg leej los ces hais nyob zoo rau wb na. Kuv yuav los qhia qhov tseeb uas hnub no Maiv Nqeeb Muas muab wb ob niam txiv rhuav na. Kuv yuav qhia rau nej txhua leej txhua tus txog qhov hnub no Maiv Nqeeb Muas muab tso saum YouTube na. Nej muab tso Facebook ntau kawg nkaus, ua tsaug nej tseem pab rau kuv kom kuv Tsheej Muas nrov na. Ces los kom coob me ntsis kuv mam li nrog nej tham na cov phooj ywg sawv daws na. No ces wb tab tom noj tshoob pem Moos Kaib los na. Tsheb tseem nyob ntawm no. Nqeeb Muas, 34 leej tab tom saib lawm ces kuv yuav los piav. Nqeeb Muas, koj tseem chim qhov thaum tsheb no lawv muab koj qhov niag koj mus aim hluas nraug, koj tus txiv muab koj peg es koj paum liab ploog liab ploog dub vog dub vog saum txaj, koj pheej tias yog kuv tso no koj khib kuv tas no yog. Txaus luag dhau koj Maiv Nqeeb, kuv npam. Hnub no kuv npam tiam sis kuv rov qab lub neej los kho zoo ib yam qub na. Kuv lub neej rov qab zoo ib yam qub, kuv hais tias tam sim wb niam txiv tseem ua ke no na. Nej saib kuv poj niam nyob tom no na. Wb los txog ces ntsib nreeb ntsib nreeb tuaj xwb ces lawv tias yog hnub no pom xov xwm kub heev, wb niam txiv sib tua ntshav liab vog ces lawv pheej hu tuaj li ntawd ces kuv los teb nej. Kuv qhia rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, tam sim wb niam txiv wb rov qab los ua neej zoo yam qub na. Qhov teeb meem uas Maiv Nqeeb muab tso ntawd ces yog puag thaum uas wb cov teeb meem nws qhov tshwm sim, Maiv Nqeeb Muas, ib yam li thaum ntawd ces kuv kuj muab tso ti ib pliag muaj 1 fub na, tab kuv muab tso ti muaj 1 fub ces muaj neeg muab liu tau xwb yom. Ces ib zaug Maiv Nqeeb Muas wb rov qab muaj teeb meem ces hnub ib ces nws cem kuv na ces kuv muab nws coj mus tso saum status ces nws khib dhau na. Ces nws txhob txwm muab qhov ntawd coj los tso hais tias tam sim wb niam txiv tab tom muaj teeb meem no tab sis kuv qhia nej tias tsis muaj na. Wb tseem nyob luag ntxhi no. Qhov ntawd tsis yog wb ua movie os, yeej yog tiag tiag, yeej yog tiag tiag. Tab thaum ntawd thaum wb niam txiv tab tom muaj teeb meem xwb na. Ho ib zaug no ces nws xav muab rhuav ces nws txhob txwm ua li ub li no tab kuv qhia rau nej tias Tsheej Muas tseem nyob khov kho na Maiv Nqeeb. Ib me ntsis kuv mam tso qhov koj aim hluas nraug paum tawm dub vog dub vog saum txaj rau sawv daws saib ho. Koj tus neeg koj, kuv qhia rau nej tos Maiv Nqeeb ntxub kuv li no vim cas. Xyoo wb ua lub vaj lub tsev ces Maiv Nqeeb Muas khib dhau na. Nws yog cov hlob tiam sis nws ua lub neej raws tsis cuag kuv na ces khib dhau na. Ces nws tuaj siv Rhawv Lauj wb coj los ua kom nws nrov tau ib ntus ces wb Maiv Nqeeb rov qab muaj teeb meem me ces Maiv Nqeeb txawm cia li rov qab ntxeev siab rau Rhawv Lauj wb. Ces kuv tsis pub Rhawv Lauj mus nrog nws muag khoom online na. Kuv tsis pub Rhawv Lauj mus nrog nws muag khoom, nws cov tshuaj yej thiab nws tej khoom siv rau ntsej muag cov dag dag uas kuv yuav tau coj los siv ua rau kuv ntsej muag dub tag ntawd na. Ces nws npau taws qhov ntawd na thiab nws npau taws qhov thib ib hlo ces yog qhov Yeej Xa Lus tuaj ua sib tw hu nkauj nyob rau pem tiaj tshuaj yej na. Ces nws yog ib tug neeg tsis txawj hu nkauj, nws ib tug neeg dog dig tshaj plaws tiam sis nws mus ua npa zav khaum ces nws tsawv raws nws nyiam na. Ces kuv los cuam tshuam nws na, kuv muab nws cem tias koj paub hu nkauj Maiv Nqeeb. Yog koj paub hu nkauj koj mam li tsawv diam na, yog koj tsis paub hu nkauj tsam no koj lam tau lam tsawv rau tus neeg txawj nyaim xwb, tsis txawj hu nkauj ces qhov no ces kuv tsis pom zoo. Ces Maiv Nqeeb npau taws qhov ntawd na, ces ib zaug no ces Maiv Nqeeb pheej bình luận kuv cov bài viết ces bình luận npaum ub npaum no ces hnub kuv npau taws ces kuv muab nws đăng ib qhov, cov bình luận đăng ib qhov saum status ces nws npau taws na. Ces muaj cov yeeb ncuab rub tau kuv zaj video thaum wb ob niam txiv tab tom muaj teeb meem ntawd wb sib ntaus ntshav liab vog ib yam nej pom ntawd na. Ces nws muab coj tso saum YouTube ces lawv muab tso saum Fev tias wb ob niam txiv tab tom muaj teeb meem li ntawd, wb ua tshoob tag tab sis tab tom muaj teeb meem na. Qhia rau nej tias no, không có đâu nha. Không có đâu. Tiam sis yog kuv tus yeeb ncuab ntag. Ces thaum kuv ua kuv lub tsev ces Maiv Nqeeb Muas mus foob kuv rau nram nom tswv nram Mai Xees na, cov công an nram Mai Xees ces Maiv Nqeeb Muas foob hais tias Kuv yog ib tug neeg ntxeev teb ntxeev chaw, kuv mus kauv kev nrog cov tib neeg nước ngoài yuav tuaj phản bội teb chaws Nyab Laj no ces lawv kuj muaj ntsis ntshav siab ces lawv xav tiag tiag ces lawv tuaj txog kuv muab Maiv Nqeeb cov video Maiv Nqeeb los cem kuv tag nrho rau saum Maiv Nqeeb tshooj YouTube ntawd. Kuv muab daus loj tag tib si rau kuv lub maiv ces kuv muab qhib rau lawv saib kuv tias tus neeg no ntxub ntxaug kuv na, nws txhob txwm iab liam kuv npaum ub npaum no xwb. Tsis muaj yam nej hais los tsis muaj yam Maiv Nqeeb hais ntawd no ces lawv tuaj txog ces lawv ua tsis tau li cas lawm, kuv muab pov thawj rau lawv saib tas lawv tias, o, yog Maiv Nqeeb, tim yog Maiv Nqeeb khib koj, Maiv Nqeeb txhob txwm ua xwb, txhob txhawj, peb mam li rov qab mus giải quyết no ces lawv rov qab mus ces lawv muab Maiv Nqeeb cem ib thiaj ces Maiv Nqeeb ntsej muag liab ploog ces Maiv Nqeeb ua tsis tau ib lo lus ces ua tsis tau pa ces hnub no ces Maiv Nqeeb pom tsis tau qhov ntawd Maiv Nqeeb muab coj los rhuav kuv xwb na cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv hais rau nej tias wb niam txiv tseem nyob khov kho ntawm no na, wb tseem nyob khov kho ntawm no, wb tseem ua ke mus noj tshoob haus kos rau ub qhov no, vim rau qhov tias wb muaj nyiaj tshaj Maiv Nqeeb ne. Maiv Nqeeb zaum no Maiv Nqeeb mus công bố saum YouTube thiab saum Facebook tias Maiv Nqeeb ob xyoos tom ntej ces Maiv Nqeeb yuav yuav ib lub tsheb zoo tshaj ib lub, yuav ua ib lub tsev zoo tshaj ib lub, tav no Maiv Nqeeb tseem nyob lub tsev khib nyiab ces khib Maiv Nqeeb dhau ne. Maiv Nqeeb, koj twb khav tias ob xyoos tom qab los ib xyoos tom qab koj yuav ib lub Mercedes no ne, 2 tim nyiaj ho ua ib lub tsev 2 tim thiab 4 tim ne, tshaj kuv Tsheej Muas ne. Hnub no koj ua tau dab tsi? Koj ua tau dab tsi? Kuv hais koj na, koj ua tsis tau ib yam li kuv Tsheej Muas, koj khib tshaj plaws li puas yog? Kuv tso cai rau nej tso kuv zaj live no rau tom YouTube rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua los tias thoob ntuj no pom hais tias Maiv Nqeeb lub siab lim hiam npaum li cas. Maiv Nqeeb mus nhắn tin rau txhua txhua leej txhua tus kuv cov phooj ywg tuaj koom kuv lub tshoob hais tias nej nqa nej cov nyiaj mus txhawb nqa Tsheej Muas lub tshoob ces nkim nej cov nyiaj. Lawv muab xa tag tuaj kuv noog Maiv Nqeeb. Ntuj ne pog ne pog, kuv txawm ua xyuam, kuv txawm ua txhaum, kuv poj niam txawm ua txhaum, wb rov qab los kho ib lub neej. Khib koj kawg puas yog? Puas khib koj, puas mob koj siab? Koj xav hais tias txog kuv hnub npam lawm kuv lub neej yuav rov qab tawg ib yam li koj lub siab xav koj lub siab ntshaw. Thaum kawg wb rov qab los kho wb tseem ua lub tshoob loj tshaj koj 10 npaug na. Wb ua ib puas tsav yam tseem zoo tshaj koj na. Mob koj siab ne, mob koj siab tiag tiag. Mob koj siab tshaj plaws koj thiaj xav tias koj muab qhov no coj rov qab rhuav tshem wb, koj mus dag rau ib tej phooj tej ywg hais tias tam sim no wb muaj teeb meem. Nej saib na, kuv poj niam nyob khov kho no na. Nqeeb Muas. Nyob zoo tus muam Nqeeb Muas na yom, koj phem kawg nkaus tab sis kuv tsis Muas tsis na, maum dev xwb na, tus no tsis yog muam li, xyob txhiaj no na. Phem los yog ib xeem Hmoob Muas mas, koj twb yog ib xeem Hmoob Muas na, koj twb yuav ib lub tsev 1 tim los sis yog 2 tim, ces kam tsib ua dub nciab xwb. Ua dub nciab xwb, ib leeg txhob thab ib leeg na yom, txoj kev thab no nws tsis zoo dab tsi na. Es koj thab wb es koj tau dab tsi, yog wb thab koj tau dab tsi na. Kuv tias cov neeg txawj ntse ces txawj ntse los kom qhov zoo xwb, es tsis txhob txawj ntse qhov los ua los comment koj cem kuv, kuv cem koj no, nws tsis yog ib qho zoo na. Koj yuav ib lub tsev yim cuaj kaum tim los nws yog koj teeb meem, nws yog koj peev xwm na. Wb txawm yuav ntau cuam sib cheb sib tuag los nws yog ib teeb meem na. Koj kuj yog ib tug neeg txhaum li wb thiab, tsis yog wb txhaum xwb. Vim rau qhov tias ua neej nyob no ces cev tsis tau ncauj cem leej twg ne, yav tag los wb cem koj thiab txhaum rau wb ces koj kuj tias koj tsis tas koj yuav los hais na. Ntuj yeej npam ces wb yeej tau xwb na, es cas koj pheej los hais. Koj yuav yuav ib lub tsheb pes tsawg tim los yog koj peev xwm, wb yuav ua ib rooj tshoob loj li cas los nws yog wb peev xwm. Txawm wb yuav mus thov khawv, txawm wb yuav mus ua luam txhaum cai, wb yuav mus ntxeev ntuj ntxeev teb, los qhov no yog muab siav ciaj pauv siav tuag na. Koj paub cov neeg mus ua luam yeeb es lawv khwv npaum li cas? Koj khwv twb tsis npaum li lawv mus ua luam yeeb na. Lawv mus ua luam yeeb na, lawv muab lawv txoj sia ciaj pauv siav tuag mam li tau ib qho nyiaj los xwb na, es koj puas muaj peev xwm mus ua luam yeeb? Yog hais tias koj txhaum tas ces koj mam hais na. Cov hais ncaj ncaj tias txhob thuam thuam cov neeg luam yeeb na. Cov neeg mus ua luam yeeb luag muab siav ciaj pauv siav tuag, luag muab luag txoj sia coj mus sib twv nrog lub ntuj daim av luag mam muaj peev xwm ua tau lawm. Koj ua dab tsi nyob ntawm nyias lub peev xwm? Tsis hais cov neeg ua luam yeeb, cov neeg mus khoom online ua liaj ua teb ua txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no, yog peb khwv los rau peb lub neej xwb. Koj ua luam yaj yeeb los yog nyob ntawm koj lub peev xwm, nyob ntawm koj lub hwm. Cov neeg ua teb na hais ncaj ncaj na, lawv twb tsis tau muab siav ciaj pauv siav tuag li cov neeg ua luam yeeb na. Qhia ncaj ncaj li no rau koj, koj yuav yuav ib lub tsheb pes tsawg tim nyob ntawm koj, koj yuav lub tsev pes tsawg tim nyob ntawm koj, koj yuav sib ntaus sib tua nyob ntawm koj, tiam sis qhia tias koj twb ntse ntse ne, koj twb kawm tag dam haum, koj twb paub txhua tsav txhua yam na. Es koj paub txhua tsav txhua yam cas koj yuav paub mus comment cem tib neeg na? Ua neej nyob no, yog koj mus kawm tiav tiag tiag los lawm na, luag yuav ua li cas koj pom teg koj muab tau koj mam hais. Koj tsis pom tes koj muab hais li no xwb, cov neeg ruam ruam li koj ces nrog tib neeg comment cem ua nqaj ua nqug li no, cov no ces txhais tau tias tus dev nyob sab no es hnov tsis tau tus sab tod, twb tsis tau pom tias tus no yog dab los yog neeg, yog li tos ua nqaj ua nqug sib fua rhawv tos xwb na. Ho yog cov neeg zoo ces lawv txawj taug tias nws yog neeg phem los yog neeg zoo, nws yog poj ntxoog los nws yog tsov mas tos tiag tiag. Qhia ncaj ncaj rau koj na Mas Naj Qeej, koj yog ib tug neeg kawm tag ntaub ntawv tab sis koj ruam tshaj li os, koj ruam tiag. Kuv tsis paub ntawv tab sis kuv coj ib lub siab ncaj, kuv tsis coj lub neej siab lim hiam na. Koj txawm yuav hais tias wb ua luam yeeb, koj txawm tias ua li cas, yog koj txhom tau wb ev ib hnab qhov no yeeb no, tab sis hnub no wb muaj siav ciaj pauv siav tuag lawm, koj puas xav txhom tuaj txhom no yog yeeb. Koj paub ib hnab no tau li cas? 1 tim ntag na, hauv kuv ev no na. Xav xav ntes wb luam yeeb Maiv Nqeeb. Xav ntes wb luam yeeb ces tuaj ntes na. Moog npaum koob ab tuaj ntes wb tam sim no. Tsheej Muas tab tom mus ev yeeb phua pem ub los ntawm no nyob ntawm Xoo Mav no. Npaum kiag koob ab tuaj ntes kuv tam sim no. Ho qhia rau koj hais tias ib tug neeg zoo ib yam koj ko, tsis muaj hnub kuv txhawj thiab tsis muaj hnub kuv ntshai. Koj yog ib tug hais tiag tiag ntxub kuv thiab khib kuv ib puas tsav yam tom hauv paug tib nkaus tom ntsis na. Koj yog cov hlob tiam sis koj ua lub neej swb ib puas tsav yam, koj khib kuv tshaj plaws, mob koj siab ne. Hnub no kuv lub neej zoo li cas nyob ntawm kuv, tsis txog koj txhawj na Maiv Nqeeb. Koj mus txhawj dab tsi? Koj tawm tsam tsis yeej wb, koj ua dab tsi los tsis yeej wb, koj ua noj ua haus los tsis yeej wb. Koj mus khav tias koj yuav ua tsev zoo npaum ub npaum no los, o yuav thaum kawg tsis zoo npaum kuv lub li, khib koj dhau ne. Txaus luag dhau. Koj hais tias wb niam txiv ua luam yeeb, wb luam txhaum cai, wb niam txiv mus cấu kết nrog người nước ngoài phản bội tổ quốc. Tab tom ev luam yeeb no, nyob rau ntawm xav Muas Nkai na. Ib hnab yeeb no, tuaj ntes, kav tsij tuaj ntes. Ib tim ntau nyob hauv no ho. Ntawm no yog txoj kev ntawm Xoo Mav rau sab tim no, ntawm tus kaug, ab tsi, tus kaug Chiau ntawm Xoo Mav rau sab tim no. Xav tuaj ntes ces tuaj, kav tsij tuaj ntes, Tsheej Muas ua luam yeeb los txog no lawm, koj tsis tuaj ces dhau lub sij hawm ho Maiv Nqeeb ho. Neeg dab tsi cas yuav mob koj siab luaj? Koj ua dab tsi los swb kuv, koj chim yuav tuag puas yog? Koj pheej chim rau qhov hais tias koj cov video uas tawm saum YouTube, cov video koj sib tsoob na tawm saum YouTube es yog kuv Tsheej Muas yuav coj los tso. Koj chim txog niaj hnub no tab sis kuv qhia koj hais tias tsis yog kuv, tiam sis kuv pom kiag xwb kuv twb muab nraum luaj coj tseg os. Ib pliag no kuv tseem muab tso nej saib na. Kuv tseem muab tso nej saib yam Maiv Nqeeb tso wb cov teeb meem qub ntawd rau nej txhua leej txhua tus saib hais tias Maiv Nqeeb sib tsoob paum tawm dub nciab li cas na. Kuv muaj tib si os, ib pliag kuv mam muab tso na. Ho wb niam txiv tab tom nyob rau tim Muas Nkai, wb los txog ntshav siab dhau na. Wb kub nto yuav luag 120 ces wb los hais rau nej na. Tab cov neeg zoo ib yam koj, koj hais tias tsis muaj hnub pom txoj kev tau zoo Maiv Nqeeb. Koj ces ntshe yuav khib kuv toj txog hnub koj tuag lauj, yuav khib khib koj lub qhov nplog toj txog hnub koj tuag xwb lauj. Tsheej Muas koj xav tias ntshe ruam yog koj xav. Koj puas paub tias muaj leej twg koj thiaj muaj hnub no na? Muaj Tsheej Muas na, muaj Rhawv Lauj na, koj puas paub na? Tau vim li cas kuv hais no? Thaum koj tus dev ntawm koj, koj ua YouTube tsis muaj ib tug dev coj los saib koj na, tsis muaj ib tug dev twg yog txhawb nqa koj na, koj thiaj li saib Rhawv Lauj wb tab tom nrov saum YouTube saum huab saum cua, koj thiaj li tuaj siv Rhawv Lauj wb lub npe coj los nrog koj muag koj cov khoom tuaj ua hợp đồng nrog wb. Tab thaum kawg kuv tias, oh no, tsis tau. Yog hais tias koj thaij YouTube xwb ces tau kawg, tiam sis qhov tias yuav nrog koj muag khoom tsis tau. Vim rau qhov Rhawv Lauj yog ib tug neeg hais tias quav yeeb quav tshuaj, nws tsis muaj kinh nghiệm coj los muag tej tshuaj no, ua tsis tau. Kuv los kuv tsis nyiam, kuv ua tsis tau, vim rau qhov kuv yeej paub tias koj muag cov khoom cuav ne. Ces koj npau taws ib yam qhov no na, ces koj tuaj nrog wb tham tas qhov ntawd koj lub YouTube thiaj li muaj neeg caum, ces lawv mam paub tias Maiv Nqeeb Muas nyob teb chaws Nyab Laj no. Ces qhov hais tias koj nrov txog niaj hnub no, Hmoob Mes Kas, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, ib puas tsav yam Hmoob nyob thoob ntiaj teb paub txog koj ces los ntawm kuv Tsheej Muas na, hais rau koj na. Tsim nyog koj mus tua ib tug phaw twm yog ua kuv tsaug os Nqeeb os, hais rau koj na. Tsim nyog koj tua ib tug phaw twm ua kuv Tsheej Muas tsaug mas thiaj yog na. Tiam sis hnub no koj Lub qhov nplog ntxeev mus ua qhov ncauj, koj lub qhov ncauj ntxeev mus ua koj lub qhov pim. Koj tsis nco kuv txiaj ntsig, koj rhuav tshem kuv, koj xav tias koj rhuav kuv lub neej tawg. Kuv qhia koj tias Tsheej Muas lub hlwb khiav ceev dua koj lub. Koj lub hlwb koj tseem khiav qeeb dhau lawm, qhia rau koj na. Koj lub hlwb koj mas, kuv hais tias tsis muaj hnub yuav khiav ceev npaum kuv lub. Kuv tus poj niam mus tswv tab muab xam tseem ntse tshaj koj na Maiv Nqeeb. Koj khav tias koj ua xya lub hlis los yog rau lub hlis koj xaiv tau lub tsev ib tim ntawd. Koj tsev niag quav mus nrog hluas nraug sib tsoob pim ntxeev dub vog dub vog saum txaj xwb na. Es koj lub tsev ib tim nyob qhov twg na? Ib zaug no pom kuv tej tsev ib tim ntau, ib tim rau ib tim xya ces mob koj siab luaj na. Ua ib lub tshoob, ua ib lub tshoob cuag nkaus li twb tsis npaum lawv cov Hmoob toj siab ua tshoob tog qws ib yam hnub no peb noj tshoob pem tshoob tog qws tab tseem zoo tshaj koj lub na. Nqeeb, Txaj Muag mas, paub Txaj Muag me ntsis thiab. Luag tej niam txiv nyob khov kho, luag ua lub neej sib hlub, luag niaj hnub mus sib tw khwv nyiaj khwv txiaj xwb ho koj, koj niaj hnub los rhuav neej lwm tus lub neej ko xwb los? Rhuav ob peb hnub no nws lub YouTube tsis nce, nws ua kom nws lub YouTube nce. Kuv qhia koj hais tias kuv mam li xa koj mus ib ntus kev, kuv mam li muab koj xa mus ib ntus kev cuag pog cuag yawg. Qhia rau koj paub li ntawd, hmo no xwb ces koj yuav mus cuag pog cuag yawg ib ntus lawm. Nrog koj zoo siab, koj lub ua ntej los yog kuv, lub tam sim no los yog kuv, qhia koj paub na, mob koj siab tsis mob na. Koj lub ua ntej yog kuv, qhia kiag, hnub no koj download kiag zaj video los muab pov thawj tias yog kuv, vim cas yog kuv? Ib tug neeg saib tsis taus kuv ne, ib tug neeg nws a ntsauv dav pab ne, nws muab lub ntim noj mov tag muab lub ntim ncaws pov tseg ne. Kuv tsis rhuav kuv tseg dab tsi, twb tsis npaum ib tug tsiaj na, twb tsis npaum ib tug dev na, tus dev kuv pub rau noj tag, nws twb tsis paub muab lub ntim ncaws pov tseg na. Ho ib tug dev zoo ib yam koj ko na, koj noj cov mov tag koj tseem muab lub ntim ncaws pov tseg, kuv thiaj muab koj xa cuag pog cuag yawg, koj twb ntshai tau kuv ib xyoos no. Tab sis tej zaum koj yuav tsis paub tias kuv xyoo no, tam sim no, qhia koj paub hais tias koj lub no ces Tsheej Muas tua lawm, qhia koj. Tam sim no mus na. Tsis ntshai ne, tus plam dlev tsis ntshai ko na, tso nws tuaj txug pem Maiv Nrug nws ntsuag zus, luaj mas tias na, ob nam txiv luaj mas tias na, tuaj txug pem Maiv Nrug ntsuag zus txhawj li. Koj rhuav kuv lub neej tshuav ntev Maiv Nqeeb, kuv lub neej khov kho npaum ncej siab ncej tsua hos. Kuv yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, txawm tias kuv cem cem tau, kuv cem cem tau tiam sis kuv lub siab dawb tshaj koj lub na. Lub ntuj pov hwm kuv, lub ntuj pov puag kuv na, lub ntuj tsis muab kuv zog mus rau txoj kev kawg ib yam koj na. Koj paub ka? Lub ntuj thiaj muab koj zog rau txoj kev kawg, koj mus nrog hluas nraug sib tsoob sib aim saum txaj, koj tus txiv ntes tau, neb thiaj sib ntaus koj pim tawm dub nciab dub nciab saum txaj na. Ib zaug koj thiaj muab koj tus txiv ntes nrauj, koj mus yuav koj tus hluas nraug koj na. Neb ob niam txiv, koj ob niam txiv dev na, tam sim no twb tsis muaj ib tug dev saib neb na, hais rau koj na. Tsis tas li ntawd, koj xav tias koj txim txiaj heev, koj xav tias koj txim txiaj heev koj yuav mus thov Hmoob Mes Kas nyiaj coj los ua koj lub, lub koom txoos hais tias cawg cov tub ntxhais hluas nyob teb chaws Nyab Laj no los tias lwm lub teb chaws tuaj hu nkauj rau nram xeev Xa Las na. Koj hais pes tsawg zaug rau kuv Tsheej Muas no na. Koj mus thov Vam Meej, koj thov Vam Meej, Vam Meej muab koj cem cuag cuam ib tug dev na. Nej txhua leej txhua tus yeej paub na. Yog koj mus thov Vam Meej nyiaj, Vam Meej muab koj cem cuag cem ib tug dev, koj ntsej muag poob tag, koj ntsej muag qhuav tag ne. Koj thiaj li ua tsis tau koj lub koom txoos tias hu cov tub ntxhais hluas nyob rau teb chaws Nyab Laj no tuaj hu nkauj. Koj ntsej muag poob tag, koj thiaj mus ua qav nkaum qab thoob txog niaj hnub nim no. Koj mus muag tshuaj tau ob txheeb nyiaj, koj mus khav rau ntiaj teb tias koj ua tsev ib lub tsev ob peb tim. Ntuj niag quav, Nqeeb Muas, neeg liam ces yeej liam ib txhis os. Zoo siab hnub no kuv los ntsib nej no, muab cem mob dhau lawm. Cem mob dhau vim li cas? Vim rau qhov tias tej tus pog xyob txhiaj no, xyob txhiaj los rhuav kuv lub neej. Nws dag hais tias wb niam txiv tab tom sib ntaus sib tua ntshav liab vog, tam sim wb tseem nyob sib hlub li no na. Wb tseem niaj hnub mus noj tshoob haus kos na, nej puas pom na? Nyob zoo rau koj na, qhia rau koj hais tias Tsheej Muas yuav tsis pub koj khwv tau noj tau haus ib yam koj lub siab xav. Hais li ntawd. Nyob zoo nej cov phooj ywg na, tej zaum nej ib txhia ces nej xav tias yog hnub no no na yom, tab sis kuv qhia rau nej hais tias nws tsis yog hnub no no, nws twb yog cov ib yam li kuv kuv mus no ces kuv tsis tshua nyiam tawm YouTube thiab kuv tsis tshua nyiam muab hais rau saum Face na yom. Tab sis kuv tus txiv ces nws twb tau hais rau saum YouTube lawm. Ces nej ib txhia ces kuj tsis tau hais tab sis ib txhia ces kuj hu xov tooj tuaj tias twb pom kuv tus txiv thaij ib qho video tias kuv rov qab mus nyob neej tsa lawm ne puas yog no na yom. Ces kuv qhia rau nej tias yog na, ces yog zaj video no ntag. Vim rau qhov tias ib yam li tias lub 9 hlis, kuv kuj tsis paub lub 9 hlis yog hnub pes tsawg na yom, tab sis thaum kuv rov qab los nrog kuv tus txiv nyob zaum thib ib es kuv nyiag ntawm kuv neej tsa los mus ua ntuj ntawd no ces nws tshuav li peb hnub ces tag wb qhov thais ham uas wb mus za rau tus av ntawd na. Tag wb qhov thais ham ntawd no ces kuv tus txiv mus tham tus hluas nkauj nram Mab Ia los no ces nws kuj hais tias kuv rov qab los es nws tsis yuav tus nrad thiab nws kuj tsis yuav nws tus maum nkais thiab es kuv rov qab los wb sib kho no ces kuv rov qab los na yom. Rov qab los ces kuj tsis paub hais tias yog muaj ib qho teeb meem dab tsi na yom, tos nco ces wb cia sib lig cov qub teeb meem tuaj ces wb sib ntaus na yom, wb sib ntaus sib ntaus ces kuv tuav tau ib tug pas ces nws muaj ib tug ntsia hlau, qhia ncaj ncaj kuv yeej qhia ncaj na, nws muaj ib tug me nyuam ntsia hlau ib yam li tus pas ces lawv muab ua tsev ces muaj ib tug me nyuam ntsia hlau nyob rau ntawm qhov no ces nws ntaus ntaus kuv ces kuv txawm cia li tsis nco li cas kuv thiaj xuas tus quv ntawd tib xa tib tus nyuam taub hau ces tus pas ntawd tus ntsia hlau thiaj mus ntsia nws taub hau ces tshav thiaj los. Nej yeej tau hnov tias kuv quaj quaj ntawd thiab na yom. Ces rau thaum ntawd ces kuv thiaj xav tias lub neej no nim qhuav los nyob tau muaj li peb hnub los yog li cas xwb twb sib ntaus mus no ces xyov puas yuav nyob tau no ces kuv ua ib siab rov qab mus no ces muaj coob tug saib wb txhais tes thiab lawv saib ces lawv tias yog tim wb lub tsev ces wb yuav tsis sib hum tau ces yuav tsum yog tias los kho los yog ua li cas no ces kuv thiaj li rov qab mus rau nram kuv tus dab laug lawv kuv thiaj rov qab mus ces kuv tsis tawm tab sis kuv tus txiv twb los tawm video hais tias ib zaug no ces kuv rov qab mus nyob rau neej tsa lawm, yuav kom kuv rov qab los ces wb yuav tsum tau ua, wb yuav tsum tau tos lub sij hawm kom dhau me ntsis rau kuv tus thaub tu vaj tu tsev tag rau ces nws mam li tuaj tos kuv no. Tab sis ib yam li hais wb txoj kev ces kuj tsis paub tias yog vim li cas xyoo no thiaj poob rau ib xyoo phem phem kawg nkaus rau wb, nws thiaj li raug niag maum nkais ntawd dag nws thiaj muab nws tej nyiaj txiag tua ntxhuav tag xwb, ho kuv los yeej zoo ib yam nkaus, ib sij huam xwb ua tau li ntawd thiab raug lub neej ho zoo li no xwb wb yeej tseem muaj txoj kev sib hlub sib nco kawg nkaus ces kuv mus ces kuv thiaj li mus nyob tsis tau li lub siab xav, kuv thiaj li rov qab los zaum ob ces wb los ces wb thiaj li los npaj wb lub tshoob thiab wb thiaj li los xwb, ho qhov kev uas sib ntaus ntawd ces yeej yog thaum ntawd lawm. Tab sis kuv tsis paub hais tias wb ua txhaum dab tsi rau Nqeeb Muas los yog wb ua dab tsi txhaum rau Nqeeb Muas. Nqeeb Muas yeej ntxub ntxog wb puas thaum uas tij laug Yeeb Tsim los nrog wb nyob los rau niaj hnub nim no. Tab sis kuv kuj thov txim ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab yom. Peb ua neej nyob no ces peb Hmoob ces yeej muaj txoj kev sib sib khib kawg nkaus li. Koj pom tsis tau tus tod muaj, tus tod los pom tsis tau yus muaj ces yeej muaj txoj kev khib. Tej zaum yuav muaj coob coob tus thiab muaj coob coob leej hais tias vim yog wb noj tij Yeeb Tsim cov nyiaj no, tab sis kuv ua ib tug niam tsev kuv pom ncaj ncaj hais tias wb yeej muaj wb neeg muaj nyiaj rau wb na, thiab wb yeej khwv wb thiab na. Tseb xyoo uas tij Yeeb Tsim nrog wb nyob mas kuv yeej qhia ncaj ncaj tias kuv tsis txawj khwv nyiaj, kuv tsis pom nyiaj, wb yeej khwv nyiaj YouTube xwb. Tab sis nyob rau tseb no los rau xyoo no mas kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias nyiaj kuv yeej tsis txhawj na, nyiaj kuv yeej tsis txhawj. Kuv nrog kuv tus txiv khwv, kuv tus txiv khwv nyiaj YouTube. Nqeeb Muas yeej paub hais tias Nqeeb Muas twb khav khav hais tias Nqeeb Muas khwv nyiaj YouTube no ib hlis no Nqeeb Muas nim tau npaum ub npaum no no ne, es kuv twb los muag khoom online na, es cas Nqeeb Muas tsis paub hais tias kuv tau npaum ib yam li Nqeeb Muas, es Nqeeb Muas ho mus muab wb hais phem tias ua luam txhaum cai ua li ub li no no. Kuv thov hais rau koj na yom Nqeeb Muas na yom, koj tsis txhob mus thuam tus ub tus no na. Peb Hmoob yuav tsum muaj siab dawb siab zoo. Txawm tias tus no nws txawm yuav ua luam txhaum cai, koj pom Nyab Laj txhom tau koj yuav tsum hlub na, vim rau qhov tias vim li cas lawv twb ua liaj teb lawv tsis muaj nyiaj txiag li, mus ntaus dag ntaus zog los raug mab sua ntxub, mus ua dag ua zog rau nram mab neeg Hà Nội tej los raug Nyab Laj ntxub Nyab Laj thuam. Koj qeeb ib fub los Nyab Laj cem koj ib zaug, koj qeeb ib teb sij hawm los Nyab Laj cem ib zaug, koj mus sim hoob nab mus ntev zog los Nyab Laj cem ib zaug. Pem tsev muaj teeb meem niam txiv kwv tij neej tsa hu xov tooj tuaj, koj teb los lawv cem ib zaug na. Peb Hmoob khwv li cas los lub neej yeej tsis tau li. Es yog tus txawm yuav mus ua luam yaj yeeb los nyias muab nyias lub peev xwm, nyias muab nyias tus kheej coj mus ua. Tsim nyog hais tias nws ua, yog lawv txhom tau los koj yuav tsum nrog hlub, txawm lawv yuav ua li cas rhuav li no na yom. Peb Hmoob kuv xav tias peb Hmoob yuav tsum hlub peb Hmoob, koj pom tiag tiag. Tsim nyog txawm yog koj pom tiag tiag los koj hlub ncauj, txhob mus thuam lawv, koj tsis txhob mus hais lawv, koj lub siab xav thiab tias khwv tau li cas noj li ntawd xwb, txhob mus ua li ntawd. Txawm tias hnub no koj tau zoo noj los muaj ib hnub koj mus nyob rau nram nkuaj ne leej twg yuav hlub koj no. Hais li no koj twb zoo tsis txawj tag tsis tsim nyog, lawv twb tsis ua los koj yuav mus rhuav li ub li no. Koj pom tsis pom los tsuas yog koj pom tias tus no muaj nyiaj ces koj hais tias tus no mus ub li no. Peb Hmoob yog coj cai li no tau peb Hmoob tsis vam meej. Nyab Laj muab peb Hmoob saib tsis muaj nuj nqis, mus rau lwm haiv neeg muab peb Hmoob saib tsis muaj nuj nqis vim yog peb Hmoob lub siab lim hiam li no na yom. Xav hais tias nej cov neeg mus kawm txawj kawm ntse na, kawm txawj kawm ntse thiab yuav tsum kawm los hlub peb Hmoob, hlub yus tus kheej, hlub yus niam yus txiv, hlub cov neeg ruam, txawm cov neeg yuav ua luam yaj yeeb zoo li cas los nyias muab nyias peev xwm mus khwv na. Muab siav ciaj pauv siav tuag mam mus ua tau luam yaj yeeb na. Es thov hais li no xwb, tsis txhob mus rhuav lwm tus lawm, ua ntej yuav rhuav lwm tus yus los rhuav yus tus kheej rau na yom. Kuv hais li no xwb, twb tsaus ntuj lawm thiab ces wb ob niam txiv yuav mus tsev, ces kuv thov hais rau nej txhua leej txhua tus tias qhov video hnub no Nqeeb Muas tso, nws yog thaum lub 9 hli hnub xiab 6 los xiab 7 ntawd lawm na. Ces kuv tus thaub twb tau muab tso xwb, nws tsis yog tam sim no. Tam sim no ces Nqeeb Muas koj yuav rhuav li cas los nyob tsis dua ntawm koj, nej cov yuav comment li cas los nyob tsis dua ntawm nej. Tab sis kuv qhia rau nej tias ua neej nyob ib leeg yeej muaj ib txoj kev txhaum, ib leeg yeej muaj ib txoj kev phem na. Es nej tsis txhob muab lwm tus ntaus nqi phem phem tag tag tus tag tag siab li ntawd na yom. Es nyob zoo rau nej na, tsaus ntuj lawm wb mus tsev lawm, tso siab rau siab ncaj na Nqeeb Muas na, koj thiaj li tsis tsim nyog yog ib tsev neeg Hmoob Muas na. Nyob zoo. Ces wb mus tsev na cov phooj ywg na. Ib me ntsis Nqeeb Muas tsis muab lwv no ces kuv mam li tso Nqeeb Muas qhov sib aim saum txaj paum dub nciab dub nciab rau nej sawv daws saib na. Nyob zoo, bye.